Черетлӗ конкурс пирки вӗсем пирӗн эфирта ыран каласа парӗҫ. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне каҫхине 19 сехетре пӑхма ан манӑр. Китайран Атӑл Янцзы фестивале кайнӑ студентсем таврӑнчӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи делегацире сакӑр чӑваш ҫамрӑкӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗсенчен тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем. Ҫамрӑксем экскурсисемпе мастер-классене хутшӑннӑ. Хӑйсен тантӑшӗсемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Китай ҫӗршывӗнче мӗн тӗлӗнтернине хӗрсемпе каччӑсем пире те каласа пачӗҫ. Китайпа пирӗн ҫӗршыв ҫамрӑкӗсен хушшинчи ҫыхӑнусем Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчех йӗркеленнӗ. Кун пирки форума уҫнӑ май аса илтерчӗҫ. Ун чухне ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе ҫырусем ҫӳретнӗ пулсан, паян интернет ҫак ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Егор Николаев акӑ унта пиллӗкмӗш хут пулса курнӑ. Китай чӗлхине вӗренекен каччӑ кашни ҫул ҫӳревре кӑсӑк ҫынсемпе паллашнине пытармасть. Сӑмах май, Анӑҫ ҫӗршывӗнче те вырӑсла вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем йышлӑ. Вырӑс чӗлхине лайӑх пӗлетӗп, чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлетӗп. Акӑлчан чӗлхине эпӗ вырӑсла каласан база шайӗнче анчах пӗлетӗп. Ман халь чи малтан акӑлчан чӗлхине лайӑхрах вӗренес килет. Ун хыҫҫӑн вара китай чӗлхине вӗренес шухӑш-кӑмӑл та пур. Манӑн тата ытларах тӗрлӗ форумсене, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнас килет. Сӑмахран, эпӗ пӗрремӗш курс студентки анчах ку форумра ытларах аслӑрах курссенче вӗренекенсем пулчӗҫ. Эпӗ вӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ конференцисенче, мастер-классенче, концертсенче вӗсемпе пӗрле хутшӑнма пултартӑм. Икӗ эрне хушшинче студентсем Китайри предприятисенче пулса курнӑ, мастер-классене хутшӑннӑ, кӑсӑклӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Китай ҫӗршывӗ мана чи малтан хӑйӗн ҫут ҫанталӑк уйрӑмлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Тата унта ҫыннисем те, халӑхӗ те питӗ нумай. Танлаштартӑм та пирӗн Шупашкар хулинче уявсем пулаҫҫӗ вӗт-ха. Республика уявӗ, Шупашкар кунӗн уявӗ. Вот ҫавӑн чухне салют курма мӗн чухлӗ ҫын анаҫҫӗ, Китайра кашни кун ҫавӑн чухлӗ нумай ҫын. Ҫакӑ мана питӗ вӑйлӑ тӗлӗнтерчӗ. Тата унта каҫсерен аслӑрах ҫул ҫинчи ҫынсем, вӗсем кӑна анчах мар, камӑн ташлас килет, вӗсем урама ташлама тухаҫҫӗ. Чӑнах та питӗ интереслӗ, питӗ лайӑх. Эпир те вӗсемпе пӗрле хутшӑнса Китай ташшине ташларӑмӑр. Китай ҫамрӑкӗсене чӑваш ташшине ташлаттарнине сӑпайланса каламаҫҫӗ пулин те, ҫакна вӗсен страницинче вырнаҫтарнӑ видеосем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр-пӗрин культурине ҫамрӑксем ӑша хывни уявра та сисӗнет. Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев, Андрей Спиридонов, Республика.